angithathe umqolo owesibhozo ufunda ngohlobo kuba bekumzuzu ethanda ukumbona. Inkosi myself Lord ngaphakathi ayi. Amen. Apha ngiyaqonda uba inkundla seyivuliwe. Ndima kwityala Kwinkundla Yeah. uHerode wavuya wakubona uYesu. Kwaye uthi unobalisa lamadoda amabili ayizintsha. Yo. Ngoku uHerode uvuyiswa into enye apha. Kudala emlangazelela ukumbona uYesu. Ngoba into yenzekayo ngela xesha kubulawa abantwana amakhwenkwana aneminyaka emibini. uHerode uvile uba ukholo uzayo kuthiwa uYesu. Okay. Akwazanga kumbona. Ngoku unomdla wokubona uYesu. Ingxaki yakhe uHerode uyaziva izinto ezithethwa nguYesu. Uyayiva intshumayelo ethethwa nguYesu. Uyaziva izinto uYesu akaphilisa ngazo abantu apha emhlabeni. Ngoku yiyo lento ethi bokumzuzu ndithanda ukumbona. Kungenxa yokuba naye bekefuna ukuzibonela ezi zinto zenziwa nguYesu. uThixo wenza icebo elokuba ngabe makathi esifa uYesu lo abedibene noHerode. Ngoba ufuna ukwenza uxolo phakathi kwaHerode noPilato. Bekumzuzu ngithanda ukumbona. Apha enkundleni uHerode umbuzile uYesu imibuzo emininzi. Kodwa uYesu khangaphendule nalinye wathula wathi tu. Yeah. Kanti ngenxa yokuthula kwakhe uzenzela elinye ityala. Zambangalela bammangalela ababingeleli ngenxa yoba ethe ebuzwa uHerode imibuzo akaphenduli. uHerode nempi yakhe bamenza into engento. Yo. Badlala ngaye, bahlekisa ngaye. Kosi. uHerode uthe wakubona uba ukudlalwa ngaye, uhlekiswa ngaye, wakhulula wabembathisa ngengubo entakambileyo wamthumela kuPilato. Inkosi mayisifike ushumela